Ajam katha Serma puri potor buru mente mitang buru tahakana. Una buru rina dubi dhare korege amda atu tahakana. Ar marang mitang bir tahakana. Una bir rege don pusi daini doi tahakua. Don pusi daini ru hatau kate. Amaposia Purnima nido uni don pusi daini atutei hijua ar jahai ke samang re nyameya uni ke goj kate e jomeya. Maji pahata khon galmarau tahakana. Abo do sanam koge bon badaya Amavasya Purnima nido do abo aturina adi duk din kana cheda se Amavasya Purnima nido do jahai ge bang jahai ge don pusi daini do goj kate e jome kiya. Ona khatir te Amavasya Purnima nido hulo tarasing okto rage hor badai hojo lagi tumdak tamak ru idi kate hor koko sabdhan hotoka koa godet iman ko. Ajom pe aturen sanam hor koge ajom tabon pe tehen do Amavasya nido kana manmi jom lagit don pusi daini atutei hijua jahai ge samang re nyambona uni ge goj kate e jomeya. Onate sanam koten nehor tahaina okoy ho orak khonte badhe alope otogo tabona.